Pwdin toffi a banana sy'n gen ti, Gloi? Pwdin sticky toffi, ie. Efo bach o ffrwyth yn dweud, so banana heddi. Swn di'n neis iawn. Mmm, mor ffein ar fish chips. Cychwyn, chos banana yn felus yw siwr o fod sy'n neud o'n berffaith ar gyfer pwdin fel hyn, ie? Ie, mae'n neis iawn. A mae'n fe'n... So fe'n creu pwdin, mae'n fe'n dal yn ysgafen, so sticky toffi ysgafen yn bydde. So i ddechrau, mix sticky toffi. Mae menyn mewn fe'n wedi toddi. A mynd i roi mewn o siwgr. Ti'n tipyn bach o siwgr? Mewn a fi. So be, Lucas, nath ni ymarfer corff o fi ona gyna di. Do, yn union, ni'n heiddi hwnna. Llosgi'r calories na, rhywun neu ddau. O, ffos off dy fi o ffos nesaf, felly mae'n ddau yn ychwanegu lot o galeries, fi'n siŵr. So, siwgr mewn, wyau mewn. Os wnes peiriant o'ch chi gytra, dwi'n mynd i ddech peiriant os chi eisiau. A mae'n neud efo llaw yn... Chos y pob sgyn i'n peiriant adra, gen i peiriant llaw sy'n peiriant mwr, ond mae'r peiriant am mwr yn costio tipyn o bres, ydy. Yn iawn i rhywun sy'n neud lot o gacenni ac yn neud lot o gwgl. Ie, cyfiawn haid yn edrych. Gwegin bach, dyfu gytrefyd. Ei, a hefyd efo costa trydan, mae'n neud efo llaw, bach o'r atach. A, bach o'r marfer corff. So, mae'n efo'r wyau, a wedyn fan hyn, mae da fi pan efo dates ond efo, dŵr, a jyst mynd i rhoi bach o bicarbonate of soda mewn fan hyn. Clybyn mae'r bicarbonate of soda yn neud? Torri lawr y dates, a bydd yn creu jyst popeth yn ysgafen, pan mae'n coginio. A, ac yn a, dwi'n cael dates fyd? Yna mewn fan'na. Yn neu ddim? Na, yn, a oedd pan i'n ifanc, ni'n cael teisen dates o walnuts. Ie, yn mynd yn ddar i gynnu. Gall chi roi walnuts mewn fan hyn hefyd, os chi eisiau, gydra. Dwi'n helpu creu reseitio fan hyn, Mari. Ie. Coginio ar thos ysbrad. Neu dim othos esa, othos ar ôl. Othos ar ôl, ie. Dwi'n mynd i'n ôl yn y brecio. Dwi'n bell o hynny, chweith. Mewn efo'r fflwr hi'n anghodi. Ell, bach yn ofalus yn unig, llana, stwt. Os ddim eisiau... Brwsio. Fold o popeth, jyst cymysgu popeth. Jyst cymysgu, oce. So, sy'n angen yr ai arna yna fo? Na, sy'n eisiau. A wedyn, bananas. So, jyst mwsio'r un lawr, efo fforc. Ta be? Os chi eisiau chunks bach, jyst torri nhw mewn chunks. Ai. A ie, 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 nid yn ymwneud cylchoedd. Ta'n ni sôn am pea sludge. Ie. Y drychiad yn troi yna fi. A bananas yw un yn troi yna fi. No, dysgu lot fi ddysgu eddi o. Dycha, mae'n ddech dda... Ew, na fi. Wedi scramblo fan ydi. Ydi. So chi'n offi ar hyda? Na, nes i fwynhau y fish and chips na'n gyfadda. Ei ffefrynnau fi heddi, fi'n dwlu ar bananas, fi'n dwlu ar mushy peas. Mae'n efo'r banana. Dyr yn ôl bob digwener. Cymys gloi. Wedyn, mewn tre. So, really simple. Tre yn y ffwrn. Mae menyn a papur yn y tre. Yn y ffwrn, 170, tua 40 munud. Oce, okay. Mae'n dipyn o gwcio. A wedyn, bydd hon da chi. So, voilà. Here's one I made earlier. Mor syml hynny. Sticky fwch toffi'n barod. Dyna mae'n bowlen fi. Na. So, just torri hon nawr. Felly, mae yna ddarn o'n blaen yn un barod yn ei gyfadda. Dyna wedi cael darn digon clen mowr. Dyna ni'n lenwi twll. So, o dyn, ni'n lwcus. A wedyn, i fynd efo'r pwding, mae toffi sos da fi. So, siwgr brown meddal. Pam siwgr brown ta? Mae'r blas o siwgr a wahanol yeah, siwgr gwyn? Bydd yn toddi'n wahanol a bydd yn creu saws tew a okay. Ffeinio. Siwgr brown. So, siwgr brown, hifen. Oh, dwi'n crio, gweld y menyn ydi fan. Menyn. Mae wastod gormod o menyn. Mae'n bloc, mae'na floc cyfa a hanner. Pam ti'n gweled yma? Yeah. Yeah. So, coginio hwnna, berwi fe am tua 10-15 munud, a wedyn bydd saws fel hyn, da chi. A mae twist bach arall da fi heddi. So, mae gin efo'r pysgod, a mae bach o rym da fi heddi. Oce. Okay. Gwyl cyrym. Chi fel chi glwyd. Chysi bach? So, just i gorffen y saws. O, tipyn ar bach rym. Ond ie, yeah, rhwng y cynwysion i gyd, sydd yn llawn agos yw bach sy'n cael ar top. Ond mae'r alcohol, diolch yn losgi allan rhywfaint yr alcohol yn efo, jyst cadw'r blas. Just a blast. Bydd yr alcohol mewn na. Okay. Os chi eisiau ddim eisiau'r alcohol, rhofe yn y pan cyn popeth arall, llosgi y bant. Gwych. Gen i flasu dy, Shane? Wel, dwi'n ymdani. Ei, cofiwch hyn o'n artes 7 y gloch, Annie Williams sydd wrthi. Bydd Geralt yn fyw ar faes Steddfod yr Urdd. A ni a Caron, a nita pobl y cwm yn gwmni iddo fe. Oh, great. Mae hwnna neis. A wedyn, os wyt hi'n fyndiad â chi, wedd hi'n fyndiad â chi da fi bod yma, ond... Toddi. Dal yn y car. Ti'n fe, mae'n i'n blasu'r gin, a fi'n blasu'r rym. Ti'n blasu'r banana chwaith, cwysau, mae'n rhan i ddyn neis.